El cielo no es negro, es rojo sangre. Londres arde, y el fuego no distingue entre mendigos y nobles. El calor se desliza por las calles como una bestia que respira plomo líquido y muerde los cimientos de la ciudad. Sientes el aire espeso en la garganta, una mezcla entre humo y miedo, entre madera carbonizada y carne viva. En medio del caos, solo tienes lo que puedes cargar en la espalda y la certeza de que el amanecer no traerá alivio, sino más llamas. El Támesis, ese río que antes olía a barro y pescado muerto, ahora hierve. Barcas repletas de familias y bultos se bambolean, chocando entre sí, mientras las ondas llevan cenizas y restos de casas. No es un escape, es una lotería. Algunos se lanzan al agua para salvarse del fuego, sin saber que el frío y el humo juntos también matan. Desde la orilla, los caballos relinchan y las campanas suenan no para llamar a misa, sino para avisar que todo se derrumba. Las iglesias que prometían refugio se abren como heridas. La cúpula de San Pablo se derrite y su plomo corre por las calles, formando ríos de plata hirviente que arrastran las plegarias junto con los pecadores. El aire vibra con el sonido del colapso, ese rugido pesado del mundo que se quiebra en piedra y fuego. Huele a santidad marchita, a incienso quemado y súplica inútil. El calor no solo está afuera, lo sientes debajo de la piel, como una corriente que te sacude los huesos. Cada respiro te quema los pulmones, cada paso te clava brasas en los pies. El tiempo se vuelve lento, las horas se disuelven entre chillidos y crujidos. Londres la orgullosa se retuerce, y la peste, esa sombra silenciosa, se esconde o muere con el humo, purificada por el fuego que nadie detuvo. Porque a veces no es la peste quien mata una ciudad, sino su propio pasado, seco y listo para arder. Aquella noche del año 1666, el fuego no solo destruyó calles y templos, también limpió pecados, miedos y memorias. Y mientras las llamas devoraban lo conocido, un nuevo Londres nacía, no desde el poder, sino desde las cenizas de quienes sobrevivieron. Te despiertas con el olor del miedo. No lo reconoces al principio, pero está ahí, caliente, espeso, pegado a la lengua. La ventana vibra con un murmullo que no es viento. Es el rugido de una bestia que avanza entre techos de madera, tragando todo lo que toca. Afuera, el aire es naranja, y cada sombra se estira como si también intentara escapar de sí misma. No sabes si es madrugada o infierno, pero algo te susurra que nada volverá a ser igual. Corres, no por valentía, sino porque los pies actúan antes que la razón. La calle está viva y enferma. Damas que rezan con el pelo encendido, hombres que lanzan cubos de agua que se evaporan antes de caer. Vas esquivando cuerpos, tablones, animales desbocados. Cada esquina es un torbellino de humo, y el calor golpea como si alguien te pegara con una plancha ardiendo. Londres no huele a ciudad, huele a grasa humana, a pan carbonizado, a historia hecha cenizas. Tu respiración no obedece. Inhalas y sientes cómo te arde la garganta, como si tragases brasas. Cada palabra que intentas pronunciar se convierte en tos. Los niños lloran sin lágrimas, las madres gritan nombres que el humo se traga. Es ahí cuando lo comprendes. El aire no alimenta, asfixia. Las casas se doblan sobre sí mismas y explotan en nubes de chispas.
y las ratas corren brillando, convertidas en antorchas diminutas. Nadie sabe hacia dónde ir, porque ya no existen puntos cardinales. Solo queda fuego, fuego en todas direcciones. En la distancia, la campana de una iglesia suena sin parar. No es un llamado divino, es el eco del metal que se derrite. El plomo gotea desde los techos, cayendo como lluvia caliente sobre los hombros de quienes aún creen poder cargar lo que poseen. Sientes el dolor del metal quemando carne y el olor, ese hedor pútrido de piel chamuscada, te sigue incluso cuando te cubres la cara con tu manta húmeda. No hay plegaria que sirva, no hay santo que responda. Solo el sonido del mundo partiéndose a fuego lento. Algunos corren hacia el Támesis, otros hacia ningún lugar. Los ves tropezar, perder hijos, cargar cofres absurdos, mientras dejan atrás a los viejos. En este Londres no hay honor, solo instinto. Un hombre tropieza y cae, su cabello se enciende. Otro intenta apagarlo con sus manos y grita porque sus dedos se funden sobre el cuero cabelludo ajeno. Nadie se detiene a mirar, porque el fuego no perdona la pausa. Y tú, que creías conocer tu ciudad, ya no reconoces nada. Ni el empedrado, ni las ventanas, ni los sonidos. Solo ese rugido continuo que come las oraciones antes de nacer. La luz del fuego es hermosa, pero asesina. Tiñe los rostros de rojo y dorado, como una pintura del fin del mundo. Los reflejos bailan sobre las lágrimas, y durante un segundo parece poesía, hasta que recuerdas que estás respirando muerte. Los techos se derrumban uno tras otro, lanzando chispas que se clavan como agujas en la piel. Sientes el calor en el ombligo, en las rodillas, en las pupilas. Es un calor que no quita el frío, que lo reemplaza con desesperación. Un calor que no da vida, sino la devora. Intentas razonar. Tal vez el fuego se detendrá en el mercado, tal vez la marea lo contenga. Pero no hay lógica en algo tan hambriento. Las llamas saltan los callejones como si jugaran, devorando panaderías, librerías, tabernas. Nadie piensa en reconstruir. Todos piensan en respirar un segundo más. Los perros aúllan con voces humanas y los caballos se lanzan de cabeza al agua, arrancando las riendas a sus dueños. La ciudad se ha convertido en un único cuerpo que se retuerce, grita y sangra fuego. El río, ese viejo compañero de los muertos, brilla como un espejo sucio. Algunos creen que el agua será refugio, pero el Támesis no perdona. Lanza vapor y ceniza como respuesta. Hundes la mano y sientes calor, un calor líquido, casi vivo. La gente se empuja con rabia animal para subir a cualquier bote. Algunos logran apartar las cuerdas. Otros quedan atrapados entre maderas flotantes que chirrían con su propio crujido fúnebre. Te preguntas si preferirías ahogarte o arder, y por primera vez ninguna opción parece humana. Los gritos se confunden con el crepitar. Una mujer reza, pero lo hace mirando el suelo, como si Dios hubiera sido consumido junto con las iglesias. Huele a cera derramada, a cebolla podrida, a estiércol mezclado con humo. Una espesa capa gris cae del cielo, no como lluvia, sino como escamas de ciudad. Caminas sobre ellas, las pisas, las aplastas sin saber que cada una de esas cenizas fueron algo. Una mesa, un retrato, un niño. Cada paso es una traición a la memoria.
Un anciano se sienta sobre lo que queda de su casa y no huye. Lo miras un segundo. Sostiene entre los brazos una olla ennegrecida y la acaricia como si fuera carne viva. No hay lágrimas, solo el reflejo del fuego bailando sobre sus ojos vacíos. En ese instante entiendes que algunos no huyen porque no queda de quien hacerlo. El fuego no roba solo objetos, roba sentido. ¿Hacia dónde correr cuando todo lo que eras ya se ha vuelto humo? Una ráfaga de viento empuja el fuego hacia el este y la ciudad emite un gemido largo, profundo, casi humano. Las paredes se abren, las tejas caen como dientes, los cimientos lloran. Ya no distingues entre el rugido del incendio y el de la gente. Sientes el gusto de la ceniza entre los dientes, amarga como hierro, y te arde la lengua. Cada palabra que alguna vez significó esperanza, casa, abrazo, fe, se convierte en un sonido inútil devorado por el fuego. Los ricos intentan rescatar cofres de plata, los pobres, pan. No hay diferencia cuando el techo se derrumba sobre todos. Las joyas se mezclan con huesos en el mismo barro que el Támesis lame con indiferencia. Una mujer cubierta de hollín te pide ayuda para mover un cadáver. Al hacerlo, notas que la carne se desprende en tus manos como la cera de una vela. Te dan náuseas, pero ni siquiera eso puedes permitirte. Vomitar sería perder el agua que tu cuerpo aún resguarda. En la distancia, un oficial ordena destruir casas para evitar que el fuego cruce. Pero, ¿cómo contener una bestia sin nombre? Cavan zanjas, derriban muros, y aún así, las chispas vuelan por encima, encendiendo hasta los pensamientos. La ciudad ha dejado de ser realidad y se ha convertido en castigo. Cada chispa parece una burla, un recordatorio de que los hombres no mandan sobre nada, ni sobre el viento, ni sobre el hambre, ni sobre el fuego. Empiezas a recordar los días previos, el calor extraño, el aire seco, las calles atestadas de basura, las ratas rebosantes en las cloacas. Todo olía a aviso y nadie lo escuchó. Los médicos hablaban todavía de miasmas, los sacerdotes de pecados. Pero el fuego no entiende de teorías ni de confesiones. Entiende del peso de la madera vieja, de los techos bajos, del descuido. Entiende de ciudades que llevan siglos acumulando polvo y aceite, esperando un solo chispazo para volverse historia. Intentas cubrirte el rostro con un trapo, pero el humo atraviesa la tela, te corta los pulmones. Los ojos arden, lloras porque el cuerpo necesita expulsar algo, aunque no sirva. Caminas sin rumbo buscando aire, un rincón menos caliente, una sombra que no queme. En cada esquina escuchas a alguien implorar por agua. Agua. Esa palabra que alguna vez fue simple, ahora suena sagrada. Hasta el barro parece un milagro. Ves a un grupo de hombres cargando un carro lleno de barriles. Uno cae, se abre y el licor se esparce entre las brasas, prendiendo una llamarada que los envuelve a todos. La explosión te lanza contra una pared. El impacto te deja sordo y solo ves imágenes rotas. Un zapato ardiendo, una mano sin dueño, un trozo de cruz clavado en el barro. Cuando recuperas el sentido, entiendes que no hay sonido más cruel que el silencio momentáneo antes de otra explosión. El viento cambia y por un instante ves el puente. Es una serpiente de piedra entre mares de fuego, repleta de cuerpos que empujan, que se aplastan unos a otros. Ni siquiera el Támesis puede acoger tanta desesperación. El agua ya no tiene reflejos, solo lenguas rojas que bailan sobre su superficie. Y a lo lejos, Londres entera parece un horno, el corazón ardiendo del mundo.
En ese caos sin nombres ni dioses, respiras una última vez y entiendes la verdad más simple. El fuego no vino a castigar, sino a depurar. Es la peste quien muere esta vez, disuelta en el aire caliente. Tú, en cambio, eres testigo, carne que observa, hueso que tiembla, sombra que sobrevive. Todo lo que queda es calor, calor que no perdona, calor que borra, calor que al fin limpia. El fuego ya no tiene forma, es un rugido que lo cubre todo. Te lanzas al camino que lleva al río porque todos dicen que ahí hay salvación, pero el aire es más denso que nunca. Sientes el humo arañarte por dentro. Cada inhalación es una cuchillada de polvo caliente. Los gritos ya no son humanos, son el sonido de una masa que lucha por no desintegrarse. Caminas sin mirar atrás, porque allí, detrás de ti, solo queda un dios hecho de fuego y madera. El Támesis aparece ante tus ojos como una promesa, pero no de esperanza, sino de juicio. El reflejo de las llamas baila sobre su superficie, haciendo parecer que el agua misma arde. Cientos se empujan en sus orillas, manos que se aferran a sogas, brazos que golpean por espacio, madres que lanzan a sus hijos al agua con fe ciega. Huele a sudor, a miedo, a carne abrazada por el fuego y el frío al mismo tiempo. Todo suena como una letanía de desesperación, una marcha que no avanza. El río no acoge, devora. Ves cuerpos flotando, algunos aún moviéndose, otros ya entregados a la corriente. Los barqueros gritan precios imposibles por un sitio, y la gente paga con todo lo que tiene: joyas, ropa, hasta lágrimas. El agua hierve cerca de las orillas, cargada con alquitrán, aceite y ceniza. Te lanzas sin pensar, sintiendo el golpe helado que corta como cristal, y por primera vez agradeces un dolor que no viene del fuego. Te hundes un instante y el mundo se calla. El agua es espesa, turbia, pesada. Al abrir los ojos bajo el río, ves sombras moverse, quizás cuerpos, quizás solo los restos de techos cayendo al agua. Sales a la superficie con un grito mudo, tragando tanto humo como agua. Y ahí, flotando, descubres el verdadero significado del miedo. No al fuego que destruye, sino al agua que roba el último aliento. Ves pasar frente a ti una barcaza llena de mercancías, empujada por hombres con la cara tiznada y los ojos vacíos. Uno lanza una cuerda, pero otro se aferra antes de que puedas alcanzarla. Quedas atrás, girando mientras el río te arrastra. En la orilla, las casas ruedan hacia el agua, se deshacen como mazapán húmedo. El Támesis no tiene rumbo. Ahora lleva el peso de un imperio reducido a madera y hueso. Algunas embarcaciones se incendian en medio del cauce, atrapadas por chispas que viajan desde las azoteas. El fuego brinca de río en río, como un animal que sabe nadar. La gente rema con las manos, otros soplan las llamas como si pudieran apagarlas con miedo. Los gritos son un coro de espanto que ni siquiera el agua puede ahogar. Y tú, flotando entre la corriente tibia, entiendes que el río no divide el infierno del refugio, los mezcla. El olor es insoportable, una mezcla de sal, grasa y cadáver. Sientes algo chocar contra tu pierna y se hunde lentamente, una muñeca de trapo o tal vez un niño. Miras hacia otro lado, pero el pensamiento queda inoculado en la mente, como humo que no se disipa. El agua se mete en la boca, tiene sabor a hierro y ceniza. Te preguntas si mueres o sobrevives, porque ambas cosas saben igual. Hay barcos que logran alejarse, navegando hacia zonas aún oscuras, donde el fuego no ha llegado. Los ves perderse en la neblina del humo, puntos lejanos que desaparecen sin ruido. Algunos vítores surgen desde la orilla, luego se apagan cuando las llamas llegan hasta los mismos muelles.
Los pescadores se arrastran intentando salvar sus redes. Los niños caen en el agua y no vuelven. Cada ola trae más llanto que espuma. En medio de ese caos, un cura alza una cruz desde una barca y reza en voz alta. Nadie lo escucha, nadie cree. La madera de su embarcación comienza a chisporrotear y el hombre, incapaz de saltar al agua, se aferra a su símbolo hasta que las llamas lo abrazan. La cruz cae después, carbonizada, flotando entre peces muertos y brasas. El río se convierte en su altar y tú eres su único testigo. El Támesis corta la City en dos, pero esa noche corta también a los hombres. De un lado, los que aún creen poder dominar el fuego, del otro, los que aceptan ser su alimento. Los puentes arden como si fueran tejidos de papel y alquitrán. Las vigas se quiebran una tras otra, enviando una lluvia de chispas que resplandece como estrellas falsas. El agua refleja esa lluvia y parece que el cielo ha descendido a castigar la tierra. Intentas nadar hacia el otro margen. Las corrientes te alan, te devuelven, te arrastran hacia un remolino donde el olor es insoportable. Restos de animales, muebles, cuerpos. Tus brazos se mueven por instinto mientras sientes la fuerza del río contra tu pecho. No hay dirección ni puntos de referencia, solo un rumor continuo que te hace pensar que el Támesis respira. Respira y espera. Cuando por fin logras aferrarte a una madera flotante, tus uñas sangran. Te aferras con la desesperación de un hombre que ya se despidió del mundo. El fuego avanza incluso sobre el agua. Pequeñas lenguas naranjas corren perseguidas por el viento. En la distancia ves la silueta de la Catedral de San Pablo, su cúpula brillando como un carbón. El plomo derretido corre por las canaletas y cae al río en chorros que chillan como demonios al tocar el agua. El sonido es insoportable, un siseo agudo que se mezcla con el rugido. Te cubres los oídos, pero no sirve. Cada gota que cae desde los cielos ardientes es una cuchillada más. Londres arde desde sus cimientos hasta su reflejo. Todo lo que nació de ese río ahora vuelve a él, pero como ofrenda. Miles continúan llegando. Carros de madera sobrecargados, barriles rodando, caballos que relinchan antes de lanzarse al agua buscando alivio. Los ves hundirse, moviendo las patas en un último intento de respirar. Los que aún flotan intentan aferrarse a cualquier cosa. Cajas, puertas, sogas. El río se llena de sonidos, chapoteos, golpes, gemidos, burbujas. Cada burbuja que estalla podría ser un suspiro o un último intento de existir. El frío se mete en los huesos, pero no logra disipar el calor que te quema por dentro. Sientes el contraste, piel que arde y corazón que se congela. Es una fiebre que confunde la vida con la agonía. Los dientes castañean, pero no por el agua, sino por el miedo. Quieres dormir, cerrar los ojos, rendirte, pero el río no te lo permite. Te empuja, te arrastra, te obliga a mirar. En la ribera sur, algunos logran subir la cuesta y observan el espectáculo de la destrucción. Desde ahí se ve toda la ciudad convertida en un mar de brasas. Los campos cercanos se llenan de refugiados temblando bajo mantas húmedas, oliendo a humo, vómito y agua podrida. Un niño ofrece un trozo de pan negro cubierto de ceniza a su madre, que lo acepta como si fuera oro. Nadie habla del mañana. El fuego aún está demasiado cerca. El Támesis, tan usado, tan insultado, se convierte esa noche en juez y verdugo. No distingue entre ricos o pobres, entre casas y palacios. Todo lo que cae en él comparte el mismo destino: flotar, hundirse, desaparecer. En su corriente viajan cucharas, monedas, libros, zapatos y partes humanas. Es el inventario de una civilización en ruinas, arrastrado sin compasión hacia el mar.
El amanecer llega sin sol, apenas una claridad sucia entre montones de humo. Los sobrevivientes se agrupan en las orillas, tosiendo, temblando, with las ropas endurecidas por el hollín. Algunos rezan, otros maldicen, otros simplemente miran el reflejo imposible. Londres convertido en brasas, flotando. Sientes el dolor en el pecho y el peso del silencio que toda catástrofe deja al final. El río sigue corriendo, indiferente, con ese paso lento de quien sabe que siempre volverá a cobrar su deuda. Porque el Támesis no fue testigo, fue cómplice. Cuchillo líquido que cortó la ciudad en dos, bebiendo sus ruinas como si fueran vino. Lo miras una última vez y comprendes que el agua no salva, solo cambia la manera de morir. El fuego limpia, el agua borra, y tú, perdido entre ambos, apenas existes, una sombra más flotando sobre la historia, esperando que la corriente te olvide. Antes de ver el fuego, lo hueles. Es un olor ácido, pegajoso, que se mete en la nariz y no sale. Mezcla de alquitrán derretido, cuero quemado y grasa humana. No es el olor del infierno, es peor. Es el de la civilización pudriéndose en su propia grasa. Lo inhalas y ya no hay vuelta atrás. Ese aire sucio entra en ti como una marca, un tatuaje invisible de la historia. El primer golpe es la madera. Las vigas de las casas cruzadas chisporrotean mientras liberan el humo dulce del roble viejo. A los londinenses les gustaba el roble por su consistencia, pero ahora cada tronco se convierte en resina caliente que humedece el aire. El calor libera olores que llevaban siglos atrapados en las paredes. Grasa de cocina, vino viejo, sudor seco. Cada bocanada de humo es un archivo que se abre, una confesión química de la ciudad quemándose. Luego viene el olor al plomo. No lo conocías hasta ahora. Tiene un sabor metálico en la garganta, un perfume denso que te da náuseas. El plomo de los techos se derrite y corre en pequeños ríos, y su vapor entra por la nariz como si el aire pesara. Te arden los pulmones, y cada vez que exhalas sientes que expulsas polvo gris, una mitad de ti convertida en ceniza. La ropa también tiene olor, un hedor agrio a lana calcinada que se mezcla con la piel medio cocida. Las vestimentas mojadas por el sudor se convierten en hornos, pegándose a la carne hasta ser una sola capa. Hombres y mujeres arrancan sus camisas para intentar librarse del calor, pero la piel se queda adherida. Y el aire, ese aire que antes olía a pan y carbón, ahora es una sopa invisible de muerte en suspensión. Respiras historia, respiras sufrimiento. El cuerpo humano, cuando se quema, produce un olor que no olvidas jamás. No es dulce ni amargo. Tiene algo de grasa frita, de cuero viejo, de miedo. Lo hueles a tu alrededor y por un instante todo se detiene. La conciencia te grita que es carne, que es alguien. Pero el fuego no da tiempo a llorar a nadie, solo a sobrevivir. Así aprendes que el dolor también tiene un aroma y que Londres entero huele a él. Las iglesias huelen diferente al arder. Huelen a cera, a incienso podrido, a piedra mojada por la penitencia. Dentro de los templos, las velas se derriten antes de poder extinguirse. El humo del incienso se mezcla con el de los tablones y se vuelve un perfume de fe torcida. El plomo derretido cae de los ventanales en cascadas líquidas, llevando con él el olor a santidad descompuesta. El mismo aire se vuelve blasfemo. A medida que el fuego avanza, los olores cambian como estaciones enloquecidas. Hay momentos en que crees oler pan, pero es solo la ilusión de algún horno colapsando. Luego llega el hedor espantoso de la letrina, liberado de los sótanos, mezclado con la pestilencia de las ratas calcinadas.
Londres era una ciudad de cloacas, y ahora todo ese vientre pestilente se abre al mundo. Es como si el fuego vomitara los siglos de suciedad que nadie quiso mirar. Caminas entre calles que ya no existen, y el aire tiene cuerpo, casi puedes tocarlo. Es espeso como el vapor que sale de una olla. No hay oxígeno, solo gases que queman la garganta y lágrimas que no sirven de nada. Cada paso es más lento, como si el suelo mismo exhalara su último suspiro a través del humo. Respiras, porque no hacerlo sería morir. Pero cada respiración es también un envenenamiento. Un niño llora, perdido entre montones de humo, y su llanto se mezcla con el crepitar de los restos. El olor de su cabello chamuscado se une al de la orina y el miedo, creando un caldo nauseabundo que todo lo inunda. Te cubres la cara con un paño, pero solo consigues impregnarlo de ese mismo hedor. La peste, que hace meses se escondía en las ratas, debe estar muriendo junto con todos ellos, piensas. Es irónico. El fuego vino a limpiar la pestilencia, pero nació de ella. Vas reconociendo fragmentos del mundo por su olor antes que por su forma. Aquí la taberna, con su tufo de cerveza quemada y cebada podrida. Allí la panadería, con un hilo de vainilla amarga mezclada con pólvora. Y más allá, algo que huele a grasa de caballo, porque los establos fueron los primeros en ceder. Cada nariz se vuelve brújula, cada respiración una sentencia. A ratos, el viento cambia y sopla hacia ti. Esa ráfaga trae olores de zonas que aún no han ardido: hueso mojado, cuero frío, agua de pozo. Es un respiro engañoso, un breve recuerdo de lo que era vivir antes del calor. Pero enseguida vuelve el espesor, el humo que se cuela por las orejas, por los poros, por la memoria. Ni el viento escapa de la podredumbre. En la ribera del río el olor se vuelve aún más brutal. El agua ha recogido todo: madera flotante, animales hinchados, piel, vísceras. Al pasar entre ellos, el aire se vuelve dulce y pesado, esa dulzura asquerosa que anuncia la descomposición. La gente vomita, no solo de miedo, sino de pura repugnancia física. Cada cuerpo que flota desprende su rastro. Y el río parece un perfumero del apocalipsis. El olfato ya no sirve para advertir el peligro, solo para recordarte dónde estás. Ya no puedes distinguir entre el humo del fuego y el vapor de los cuerpos. Todo se ha convertido en una sola masa caliente e invisible que despide su propio lenguaje. Hueles los pecados y las plegarias, el carbón y la carne. Y en ese mar de hedor respiras porque no hay otra salida, porque hasta morir requiere un último aliento. Algunos tapan su nariz con trapos empapados en vinagre, otros con lodo o hierbas. Las viejas creencias siguen vivas incluso mientras el fuego las devora. Dicen que el vinagre limpia los miasmas, pero el aroma del desastre es más fuerte. Penetra por la piel, se fija en el cabello, en los dientes, en las uñas. Cuando llegue mañana, nada ni nadie olerá limpio otra vez. El olor del miedo también tiene textura. Es áspero, seco, se siente en la boca, como si mascaras ceniza. Cada palabra pronunciada deja un sabor diferente: el de la mentira, el de la culpa, el de la desesperación. Algunos oran, otros insultan, pero el aire devuelve el mismo eco pestilente. Todo huele igual, como si el fuego hubiera abolido las diferencias. Con el paso de las horas, la peste misma parece esconderse bajo ese velo de humo. No hay tanto hedor a muerte lenta, sino a muerte instantánea. La carne no se pudre, se carameliza. Los médicos lo verán como una bendición, dirán que el fuego curó la ciudad. Pero tú sabes la verdad. Lo único que ha hecho es reemplazar un olor por otro. Cuando cae la noche, el olor se vuelve sólido. El humo ya no flota, se arrastra como un manto,
se adhiere a las ruinas como segunda piel. Todo Londres es una campana de pestilencia resonando en silencio. El olor a hierro se mezcla con el de la lluvia que intenta caer. Una lluvia que huele a ceniza, no a limpieza. La ciudad entera se ha convertido en su propio cadáver. El hedor seguirá durante días, impregnando los sueños de los que queden vivos. Se colará en el pan, en las sábanas, en la leche, en los besos. Nadie podrá olvidar, porque el olor es más fiel que los ojos. Quedará atrapado en sus ropas, en sus casas, en sus rezos. No hay agua que lo lave, ni viento que lo lleve. Londres, por siempre, olerá a sí misma ardiendo. Y tú, testigo invisible, llevas ese olor contigo, aunque no lo quieras. El fuego se apagará, las calles se reconstruirán, pero el recuerdo olerá siempre igual. En la memoria del mundo quedará ese perfume inmundo del día en que la carne se confundió con el humo. El olor de la catástrofe, denso, humano, imposible de olvidar. Lo respiras ahora y sabes que nunca más podrás respirar igual. No todo el fuego mata de inmediato. Hay llamas que arden por dentro, invisibles, lentas. La sed y el hambre se convierten en los nuevos jinetes de la catástrofe, cabalgando entre el humo y el polvo. Ya no queda agua limpia, ni pan sin ceniza. Todo lo que era alimento se ha vuelto un recuerdo amargo, y cada bocado es una apuesta contra el veneno. El aire aún huele a carbón y a grasa, pero ahora el estómago ruge más fuerte que el fuego. La gente vaga por las calles con la mirada vacía, buscando comida entre escombros y cuerpos. Algunos muerden las migas ennegrecidas de las iglesias derruidas, otros lamen el agua sucia de los canales. Los perros, antes compañeros, ahora son presa. En Londres, el hambre ha olvidado la palabra piedad. Vas por una calle que antes fue un mercado y solo encuentras montones de ceniza donde antes hubo frutas y pan. Las bolsas de harina se prendieron tan rápido que el aire aún huele a trigo quemado. La manteca, derretida y pegajosa, se solidifica sobre el suelo como si la ciudad sangrara cera. Mueres de sed, pero el agua que queda está negra, mezclada con hollín, sangre y restos de metal. Te preguntas si bebes o te envenenas, pero la respuesta da igual. Ambas opciones duelen igual. El fuego se llevó las cocinas y el humo ahogó los pozos. No hay brasas amables para calentar nada, solo rescoldos venenosos. Algunos intentan filtrar el agua con trapos, otros mastican cuero o papel, buscando engañar al cuerpo que grita. Las ratas son las únicas que parecen prosperar, delgadas pero rápidas, deslizándose entre las ruinas con la impunidad de los futuros dueños. Cada una de ellas lleva en el lomo la promesa de la enfermedad que juramos haber dejado atrás. Una madre ofrece un mendrugo mohoso a su hijo, que apenas puede masticarlo. Cuando el niño vomita, ella lo limpia con sus propias manos y vuelve a darle otro trozo. Lo mira como si ese pedazo de pan fuera un milagro. En ese gesto hay algo más terrible que el hambre, la necesidad de fingir que aún hay esperanza, porque aceptar la verdad, que el fuego destruyó más que madera y carne, sería volverse loco. El cuerpo comienza a rendirse, la boca se seca hasta doler, la lengua se pega al paladar. Hablar cuesta energía y cada palabra se siente como arena. Los ojos se hunden, las piernas tiemblan, la carne se encoge en sí misma. Y aún así, sobrevives un día más, porque la costumbre de sufrir es más fuerte que el instinto de rendirse. Las iglesias, que antes guardaban oro y santos, ahora esconden ollas con agua estancada. Quienes beben de ellas despiertan con fiebre, las mejillas encendidas, el estómago en guerra. El agua se ha vuelto un enemigo invisible.
Algunos juran que la peste se esconde en las botellas abandonadas por los ricos al huir. Otros culpan a los muertos, que supuran bajo las ruinas y dejan filtrarse su hedor en cada sorbo contaminado. El sonido de los estómagos vacíos es el nuevo himno de la ciudad. En los barrios más pobres se escucha como un coro de bestias hambrientas. Los niños chupan carbón pensando que es pan, y los hombres beben su propia orina para engañar al cuerpo desesperado. Algunos hierven huesos hasta que el olor se vuelve repugnante, solo para saborear algo caliente. El hambre no pide justicia, solo sumisión. Te cruzas con un grupo de hombres que se disputan un barril. Lo abren con piedras, esperando encontrar cerveza. Dentro hay agua podrida con un cadáver hinchado. Aún así, algunos la beben. Los ves caer minutos después, con espuma en los labios. En esas muertes lentas hay más pena que horror, porque no son tragedias, son costumbres. El Támesis, otrora castigo, ahora es necesidad. La gente se arrodilla en sus orillas, sorbe el barro, rompe el hielo del amanecer con las manos ensangrentadas. Algunos hierven el agua sobre brasas improvisadas, sin saber que beben el mismo humo que respiran. Las mujeres lavan las heridas de sus hijos con ella, sin notar cómo la infección crece más rápido. El río ya no separa la salvación del infierno. Ahora los une con un hilo líquido de muerte. De noche, el hambre hace soñar con banquetes imaginarios, imágenes de manzanas, de vino, de sopas calientes. Los sueños saben a traición cuando despiertas con la lengua cuarteada. Hay quienes deliran, hablando con fantasmas sobre mesas inexistentes. Pero el hambre es un dios cruel. Te deja imaginar solo para recordarte que el estómago es el verdadero templo. Los ricos huyen hacia el norte con carrozas cargadas de víveres, pero allí también hay fuego. Los caminos están plagados de ladrones y cada bolsa de grano vale más que una vida. Algunos guardan comida en los sótanos, custodiada por hombres con espadas. Otros venden agua por unas monedas o por favores más tristes. La caridad desaparece cuando el olor del hambre golpea la nariz. Ni siquiera los sermones hablan ya de compasión. A medida que pasan los días, la ciudad se convierte en un mosaico de supervivencia. Grupos de vecinos comparten lo poco que encuentran: una manzana medio podrida, un trozo de queso quemado. Las ollas comunes son caldos de barro, hueso y desesperación. Comen porque la costumbre de masticar mantiene la ilusión de vivir. En cada sorbo se disuelve la humanidad, cucharada tras cucharada. Hay cuerpos que ya no son velados, solo abandonados. Los animales los devoran, y el olor a carroña se mezcla con el del pan rancio. Algunos, en secreto, cortan trozos de carne humana para no morir. No es maldad, es la lógica retorcida del hambre. Nadie los juzga, porque todos entienden el miedo de ver el cuerpo consumirse desde adentro. La sed, en cambio, no concede tregua. Puedes soportar 3 días sin comer, pero no sin agua. Los labios se abren, las encías sangran, el aliento es una llama invisible. Buscas charcos con la fe de un creyente, sabiendo que quizás fue ahí donde alguien escupió, donde bebió un perro, o donde el fuego apagó a un hombre. La dignidad se evapora con la misma rapidez que el agua. Entre los escombros de una taberna encuentras un barril medio derretido. Dentro, un líquido oscuro. Lo hueles, sabe a humo y a podrido. Beberlo es aceptar la locura, pero no hacerlo es invitar a la muerte. Das un trago y el estómago se dobla. Sin embargo, por un instante, el cuerpo te agradece. Porque incluso el veneno sabe a alivio cuando la garganta es un desierto. El amanecer trae un poco de calma,
pero es una mentira del color del alba. Los cuerpos tirados en los portones son prueba de que la ciudad se está devorando a sí misma. Los niños más pequeños no lloran, ya no tienen lágrimas. Algunos se duermen y no despiertan. En ese silencio gélido, entiendes que el hambre no es una ausencia, es un ruido que se apaga cuando el cuerpo ya no resiste más. Te preguntas cómo puede un ser humano seguir respirando en medio de tanta falta. Pero la respuesta no está en los rezos ni en el fuego, sino en algo más profundo. Es el pulso terco de sobrevivir, aunque no haya razón. Cada trago de agua sucia, cada pedazo de pan negro, cada sorbo de aire carbonizado, es una promesa, que mientras haya una lengua capaz de tragar, el hombre seguirá insistiendo. El hambre será su verdugo o su maestro. Y cuando la última llama se apague, cuando el humo solo sea memoria, entenderás que el fuego no destruyó Londres, lo rehizo desde el estómago. Porque el hambre purifica también, corta lo superfluo, deja solo el hueso, la voluntad, la carne que insiste en no rendirse. Lo que no mata el fuego, lo depura el vacío. Así nace un nuevo instinto: sobrevivir, aunque duela, aunque no quede nada más que comer el aire. No hay sonido más inquietante que el del plomo derritiéndose. Es un susurro grave, semejante al lamento de una garganta cerrándose bajo el peso del calor. La catedral de San Pablo, tan orgullosa, se convierte en una bestia moribunda. Sus muros exudan fuego, y el aire que sale de sus puertas es un aliento de horno. Aquello que durante siglos fue símbolo de fe, ahora se tuerce, como si la devoción misma se fundiera en la fragua del castigo. Te acerques o no, sientes el pulso del calor. El suelo tiembla con las explosiones internas de vigas y campanas que caen una a una. Las tejas saltan como lenguas, los vitrales revientan con el canto desafinado de la desgracia. En el interior, los altares gimen bajo su propio peso, como si se resistieran a arrodillarse ante un Dios que los reniega. Y el humo, ese humo negro con destellos verdes, se eleva por el cielo como una plegaria que nadie va a escuchar. No queda santidad en la piedra. Los santos tallados parecen derretirse, llorando cera desde sus ojos de piedra. La Virgen se inclina con el cuello roto, y los querubines parecen infantes deformes, deshaciéndose entre llamas que chasquean. No es una caída lenta, es una ejecución. Cada grieta que se abre en la fachada es una sentencia pronunciada por la propia ciudad. Londres ya no reza, arde. Dentro, los feligreses que buscaban refugio se convierten en sombras pegadas a las paredes. El fuego respira dentro de la catedral, como un monstruo con hambre de fe. Los gritos se disuelven en el eco de las piedras, que responden quebrándose. El plomo empieza a correr por las escaleras como una lengua de serpiente plateada, devorando zapatos, vestidos, almas. Se escucha el rugido apagado de lo imposible, la fe derritiéndose. Las campanas, símbolo de las horas y de la memoria, caen. 1, 2, 3. Cada golpe sacude el alma de quienes aún miran desde lejos. El sonido no parece de metal, sino de carne. La gran campana se estrella contra el suelo y lanza una nota final que vibra en los pulmones de toda la ciudad. Es el requiem de San Pablo, el último canto de un Dios que se cansa de ser invocado. El techo empieza a ceder. Te cuesta definir qué parte cae primero, porque todo lo hace a la vez. El coro, los muros, las pinturas que el humo devora con un apetito de siglos. Una lluvia de polvo dorado cubre a los sobrevivientes que aún buscan una salida. Las llamas iluminan la neblina interior con destellos imposibles, como si dentro de la destrucción
aún existieran milagros visuales. Pero no hay milagros, solo ceniza cayendo sobre aquellos que aún respiran. Desde afuera, el espectáculo parece divino. Una fuente de luz emergiendo del centro de la ciudad. Algunos se arrodillan, otros huyen. Un hombre, de rodillas, alza los brazos y repite sin pausa que el fuego es el juicio. Las llamas lo envuelven sin siquiera interesarse por sus palabras. Ni los mártires encuentran espacio para la gloria en una noche como esta. La cúpula brilla como si fuera un sol triste. El plomo cae en cascadas líquidas, formando hilos brillantes que cruzan las calles. Al tocar el suelo, el metal se solidifica con un sonido que recuerda a la lluvia, pero una lluvia sin consuelo. Es el llanto del edificio, la lágrima de una ciudad que pierde el corazón de su fe. Y mientras la cúpula cede, la cruz en lo alto de la torre se dobla lentamente, hasta quedar señalando el suelo como una espada clavada en el mundo. Los bomberos impotentes observan sin saber qué combatir primero. Con cubos de agua apenas logran humedecer la superficie ardiente de un infierno estructurado. Sus botas se hunden en el plomo tibio y muchos se desploman, devorados por la temperatura invisible que les traspasa los huesos. El fuego no necesita enemigos, se basta solo con el aire. Sus víctimas son simplemente quienes intentan contenerlo con fe. Las pinturas, los libros, los manuscritos sagrados arden en un silencio de biblioteca rota. Cada página se curva, cada palabra se eleva en humo. Los sermones antiguos se desintegran sin destinatario alguno. El olor a tinta y cuero quemado flota junto con el del incienso de los altares. Todo rastro del saber espiritual desaparece dentro de un humo que parece tener memoria. Uno de los sacerdotes, con la sotana incendiada, corre hacia una estatua y la abraza. Grita el nombre de Dios mientras su piel chisporrotea. Nadie lo detiene, ni siquiera los que observan desde las ruinas. El fuego lo consume, como si ese abrazo fuera una entrega pactada. Cuando el humo se disipa, solo queda su sombra grabada en la pared, como si aún rezara. El suelo se vuelve traicionero. Cada paso cruje con el eco de siglos cayendo sobre sí mismos. Los mosaicos del suelo, antes orgullo de reyes y arquitectos, se quiebran bajo el peso del calor. Las piedras saltan como granos de maíz sobre una plancha incandescente. Todo parece respirar al unísono, como si la catedral tuviera pulmones gigantescos que exhalan fuego por última vez. La gente corre, se empuja, clama por salidas que ya no existen. Las puertas han sido tragadas y las ventanas se han fundido con los muros. Algunos saltan desde aleros incendiados, transformados en antorchas humanas. Desde afuera se escuchan los golpes y los gritos, pero el fuego, egoísta, los engulle sin piedad. Lo sagrado se ha vuelto trampa. El humo dibuja figuras imposibles. Por momentos crees ver rostros entre las llamas, como si los Saints regresaran para arder junto a su templo. No sabes si es visión o locura. Lo único que sabes es que aquello que solía prometer redención ahora ofrece condena. El fuego tiene rostro, y ese rostro se parece demasiado al de un dios cansado. Cuando la cúpula finalmente cede por completo, un estruendo sacude la ciudad. Es un sonido profundo, pesado, que parece salir de las entrañas de Londres. El fuego escapa hacia el cielo en una columna brillante, y por un instante ilumina todo el horizonte. El polvo cae como nieve caliente sobre los que miran desde lejos. Nadie aplaude, nadie habla, nadie reza. Están presenciando el entierro de la fe bajo su propio peso. El humo tarda horas en disiparse. Cuando lo hace,
La catedral ya no es más que un esqueleto ennegrecido, con algunos arcos aún en pie como huesos de un gigante muerto. Los pocos que vuelven a verla en los días siguientes caminan en silencio. El suelo sigue caliente y huele a metal oxidado y carne. Allí donde hubo rezos, ahora solo queda el zumbido del viento pasando entre los huecos. No hay reconstrucción posible del alma. La ciudad siente la pérdida como si se le hubiera partido el pecho. Los hombres se culpan unos a otros, los ricos a los pobres al cielo. Pero no hay castigo divino, solo negligencia humana, solo madera vieja bañada en aceite y olvido. La catedral no cayó por mano de Dios, sino por las manos de los hombres que creyeron que era indestructible. Cuando finalmente te alejas, ves el reflejo de San Pablo sobre el río. El agua tiembla, plateada por el plomo que sigue cayendo. La cruz invertida brilla un último instante, como si el templo ofreciera su propia absolución en forma de luz moribunda. El aire huele a ceniza, pero también a principio, porque aunque la fe haya ardido, algo en el fuego invita a empezar de nuevo. Así muere San Pablo, no como edificio, sino como símbolo. Un gigante que cae y deja tras de sí el eco de su rugido divino. Una advertencia grabada en piedra derretida, que todo lo humano, incluso lo sagrado, puede arder, y que a veces, solo entre las ruinas de los templos, nace la verdad. Londres no solo arde por fuera, también se pudre por dentro. Cuando el fuego pasa, deja al descubierto las vísceras de una ciudad que nunca conoció la limpieza. El aire del amanecer huele a ceniza mojada y a cuerpos recalentados, y tú apenas puedes distinguir entre el vapor del río y el humo que todavía sale del suelo. Todo lo que el fuego no se llevó parece haberse descompuesto en cuestión de horas. Caminas entre ruinas húmedas donde antes había calles. Las casas abiertas dejan ver la intimidad rota de los londinenses. Camas ennegrecidas, ollas derretidas, letrinas rebosadas. El agua del Támesis se mezcla con desechos humanos, formando charcos que burbujean con un olor ácido, casi animal. En cada calle hay una nueva pestilencia esperando a devorar tus sentidos. El fuego limpió el miedo a la peste, pero dejó el olor insoportable de un pueblo bañado en su propia miseria. Antes del incendio, la higiene era una fantasía. Los ricos se perfumaban para cubrir el hedor, y los pobres se acostumbraban al olor de la mugre. El baño era un lujo reservado a los débiles o a los enfermos. La piel curtida por el hollín era símbolo de trabajo, no de desgracia. Pero ahora el contraste se diluye. Todos huelen igual, porque el fuego iguala incluso la suciedad. El sudor se mezcla con la ceniza, creando una pasta gris sobre la piel. Rascarse es inútil. Debajo de la mugre, la carne aún guarda el calor del fuego. Las heridas infectadas supuran, los vendajes se pudren, las uñas se tornan negras. Caminas con los pies cubiertos de barro, sangre seca y excremento, sin distinguir qué pertenece al suelo y qué al cuerpo. La ciudad entera parece un organismo enfermo que segrega peste con cada respiración. Al doblar una esquina, ves a un grupo de mujeres lavando ropa en un barril. El agua es marrón, espesa, llena de pedazos flotantes. Una de ellas bebe un sorbo, convencida de que los sedimentos la protegerán. Otra frota una camisa y el color del agua se oscurece más. Ninguna reacciona. Es lo normal. El fuego no borró la costumbre de convivir con lo repugnante. Los médicos recomiendan cubrir la cara con vinagre o flores secas. Dicen que el perfume fuerte ahuyenta el contagio. Pero el viento de Londres no entiende de remedios románticos. Huele a orina, a estiércol
a grasa rancia proveniente de los animales asados durante el incendio. Cada respiro es un roce con la enfermedad, y el cuerpo empieza a acostumbrarse a convivir con ella. Las letrinas improvisadas se convierten en trampas abiertas. Las calles están llenas de pozos negados donde la gente entierra su vergüenza. Una pisada en falso basta para hundirte en el barro caliente mezclado con podredumbre. Las ratas, sobrevivientes eternas, cruzan los caminos cargando trozos de carne consigo. Son las únicas que celebran el desastre. La gente trata de limpiarse con trapos empapados en agua sucia. Algunos se arrancan las ropas chamuscadas, pero el olor persiste, pegado a la piel y a la memoria. Las manos tiemblan al intentar frotar el hollín, y lo poco que logran es esparcir la suciedad. Los niños se lavan en los charcos, riendo, sin notar que se embadurnan con la misma peste que los matará después. El fuego quizá purificó la ciudad, pero la vida cotidiana sigue oliendo a tumba. Los cadáveres apilados en las esquinas son el nuevo paisaje. El humo ayudó a secarlos parcialmente, pero el calor revivió su hedor. Los sepultureros rocían cal para disimular el olor, y aún así el aire se vuelve espeso, mantecoso. Cada bocanada tiene sabor a muerte vieja, a muerte que insiste. En el mediodía, el calor hace hervir incluso las entrañas de los difuntos. Los más ricos intentan mantener la compostura, refugiándose en casas improvisadas lejos del centro. Pero sus perfumes no bastan para ocultar la peste que viaja en el viento. Los cabellos empapados en agua de rosas huelen igual que los harapos de los mendigos. El fuego arrancó las máscaras y dejó un solo olor, el de la humanidad podrida. Te das cuenta de que la limpieza, como el oro, solo brilla mientras hay luz. En la oscuridad, todos apestan igual. Te cruzas con un cirujano callejero que ofrece curas con orina hervida. Promete limpiar heridas con vino o polvo de hueso. Su delantal está tan sucio que parece una piel recién arrancada. Opera sobre una mesa de madera húmeda, rodeado de moscas. La higiene es un mito, pero la desesperación da crédito a cualquiera que hable con voz segura. El dolor se mezcla con el olor del hierro oxidado y el sudor. Los cuchillos cortan carne contaminada y vuelven a usarse una y otra vez. Las infecciones se multiplican. Los miembros amputados se pudren antes de llegar a las fosas. El médico limpia sus herramientas en su propia manga, como quien pule su orgullo. Y tú entiendes que vivir en Londres es un acto de resistencia, no de salud. La lluvia llega después de varios días, pero no limpia nada. En lugar de eso, arrastra los desechos hacia el río, forming un barro pestilente. La gente saca las lenguas para captar gotas, creyendo que es el perdón del cielo, pero el sabor es ácido, contaminado de ceniza. Ni siquiera el agua de lluvia escapa de la impureza que cubre todo. Por las noches, la temperatura baja y el sudor se seca en el cuerpo, dejando una costra. Las mantas están húmedas, manchadas por el hollín del día. Los cuerpos duermen pegados, buscando calor y encontrando solo el aliento del otro, tan cargado de fiebre como el suyo. A veces despiertas cubierto de insectos y los aplastas sin mirar. El asco ya no existe. El cuerpo se adapta a su propia corrupción. Las calles se llenan de humo otra vez, no de incendios, sino de hogueras improvisadas donde se queman trapos y desperdicios. Las llamas sirven para esconder el olor y al mismo tiempo lo renuevan. Es un ciclo infinito de podredumbre perfumada por el humo del miedo. Las abuelas recuerdan los días de peste negra y sus nietos las escuchan como profecías, no como advertencias, porque aunque el fuego lo destruyó todo, la suciedad encontró un modo de renacer.
Algunos escriben diarios describiendo el hedor con precisión científica. Hablan de cómo el aire parece espesarse, de cómo cada respiro tiene textura. Dicen que el olor es más fuerte cerca de lo que fue la catedral, donde el plomo sigue humeando. La ciudad huele a metal y a bestia, a humano quemado y a supervivencia. Es un olor que define, que marca, que se convierte en costumbre. Con el paso de las semanas la piel se acostumbra. Lo que antes indignaba ahora solo molesta. La mugre se vuelve segunda piel, el sudor, cinturón. La sangre, perfume involuntario. Las palabras limpieza y pureza suenan lejanas, casi exóticas. En Londres, la higiene deja de ser un derecho y se convierte en un privilegio raro, casi mítico. Miras tus propias manos y dudas si alguna vez estuvieron limpias. La piel bajo las uñas parece parte del suelo. Te preguntas si alguien algún día se bañará de nuevo sin pensar en el fuego. Pero el recuerdo de la humedad caliente del incendio estará siempre ahí, bajo los poros, como un recordatorio eterno. El fuego se extinguió, pero su suciedad quedó incrustada en la carne. Y así descubres que la limpieza no es ausencia de suciedad, sino una ilusión, un engaño frágil sostenido por el confort y la distancia del dolor. El fuego lo arrancó todo, hasta la idea de que el cuerpo pudiera estar separado del mundo. En esta nueva ciudad, bañarse es un acto de fe, no de higiene, porque solo los que no huelen a muerte pueden creer que la vida fue alguna vez limpia. El fuego se ha ido, pero no la culpa. Entre las cenizas del amanecer, Londres despierta convertida en una criatura nueva, desnuda y culpable. Las llamas se apagaron, pero dejaron una pregunta ardiendo en todos los corazones. ¿Qué cuesta sobrevivir? Ya no hay santos ni pecadores, solo humanos que hicieron lo necesario. Las miradas se cruzan como cuchillos y cada una lleva la carga de un secreto. Lo que hizo, lo que vio, lo que no quiso salvar. Has sobrevivido, aunque no sabes si eso es un logro o una condena. Tu cuerpo está cubierto de heridas, tus manos tiemblan, tu garganta aún sabe a humo. Pero lo que más duele no es el calor ni la falta de agua, es el peso invisible del juicio, porque entre todos los que quedaron, nadie está limpio, algunos por acción, otros por silencio. Todos participamos del incendio, aunque solo fuera mirando. En las primeras horas del día, las calles son cementerios abiertos. Hombres y mujeres cavan con las manos, no por caridad, sino por deshacerse de los cuerpos antes de que empiecen a oler. Hay discusiones, golpes, traiciones. Un comerciante le arranca el pan de las manos a un niño y nadie interviene. La moral se derritió con el plomo de las iglesias. Las reglas se redujeron a una sola: vivir un día más. Miras a tu alrededor y ves supervivientes que parecen fantasmas. Se mueven lentos, cubiertos de hollín y sangre seca, con esa rigidez de quienes ya están vivos por costumbre. Nadie habla de justicia ni de culpa. El fuego se ha llevado incluso el lenguaje de la conciencia. Lo que antes era delito, ahora es instinto. Robar un cadáver para usar su ropa, saquear una casa en ruinas, disputar una jarra de agua. Todo tiene sentido cuando el estómago manda y el alma calla. Un grupo de soldados intenta restablecer el orden, pero sus propias manos tiemblan. Han matado a saqueadores y huido de las llamas como cualquier otro. La autoridad perdió el uniforme. La ley se reduce al filo de una espada oxidada. Los hombres obedecen por miedo, no por respeto. El fuego ha borrado las jerarquías. Solo quedan sobrevivientes rodeados de espectros. De noche, el miedo cambia de rostro. Ya no es el fuego, sino el silencio. Escuchas pasos lentos, cuchillos que se desenvainan,
respiraciones que se esconden. Londres arde todavía, pero ahora bajo la piel. Los ladrones aparecen en grupo, hambrientos de cualquier cosa útil, comida, mantas o incluso los dientes de los muertos. La supervivencia tiene olor a rapiña, a pecado aceptado. Hay quienes venden agua a precio de joyas. Otros ofrecen protección a cambio de servidumbre. Las mujeres intercambian sus cuerpos por un trozo de pan, sin lágrimas ni pudor, porque el hambre no deja espacio para la vergüenza. Lo humano se redibuja. Ya no es bondad lo que distingue, sino quién resiste más sin quebrarse. La moral es un lujo reservado para los que ya no temen morir. En los restos de la catedral, un predicador levanta la voz. Dice que el incendio fue justicia divina, que los pecados del hombre provocaron el castigo. Algunos lo escuchan, otros lo golpean. ¿Dónde estaba su Dios mientras las campanas se derretían? ¿Dónde el perdón cuando el agua hervía? La fe se quema más rápido que la madera, y Londres lo aprendió entre gritos. Hay gestos de valentía que nadie verá. Una mujer que devuelve un trozo de pan a un anciano que no lo puede masticar. Un niño que comparte su frazada con un mendigo. Un hombre que arriesga su vida por un desconocido atascado bajo los escombros. Pero incluso esos actos terminan en sombras, cubiertos por el hedor del egoísmo general. En este nuevo mundo, la bondad se siente como una enfermedad rara. Caminas hasta el mercado viejo y encuentras un grupo discutiendo sobre los precios de la harina. No hablan de reconstrucción, sino de oportunidad. El desastre crea comerciantes, y los comerciantes crean hambre. Las monedas pesan más que los cuerpos. La codicia es la única llama que el agua no puede apagar. El humo se disipa, pero las culpas se adhieren. Algunos buscan a familiares que cocinaron sin intención el fuego que devoró la ciudad. Otros acusan a extranjeros o a marginals de herejía. El enemigo cambia de rostro con cada día. Ya no se trata de salvar vidas, sino de encontrar a quien culpar por el infierno. La moral humana, frágil como cera, se derrite otra vez, esta vez en el odio. Los cuerpos apilados sirven de recordatorio de lo que somos cuando fallan las reglas. No hay verdugos ni víctimas, solo supervivientes. Todos arden por dentro, incluso los que no muestran heridas. Las manos tiemblan, no solo por el frío, sino por la memoria. El fuego no se apagó. Sigue en los ojos de los que vieron morir a otros por algo tan simple como un trago de agua. Te detienes junto a un pozo todavía caliente. Allí, una madre corta pedazos de una rata asada mientras su hija observa. No hay asco, solo hambre y una calma mórbida. Te das cuenta de que en ese momento nadie piensa en mañana ni en moralidad, solo en seguir respirando. Sobrevivir es la nueva plegaria. El eco de las campanas que ya no existen sigue resonando en las mentes. Algunos aseguran escuchar su sonido en sueños, otros dicen que el viento lo imita. Es quizás un recordatorio de lo que se perdió: el orden, la fe, el orgullo. Cuando todo se reduce a ceniza, la dignidad es lo primero que se olvida. El fuego te enseñó a no confiar en tu reflejo. A veces, sin razón, la gente ríe. No porque haya alegría, sino porque el cuerpo necesita expulsar la locura para no implosionar. Una mujer se carcajea mientras recoge los huesos de su hijo, y nadie se atreve a detenerla. La risa es otro tipo de llanto, una resistencia que duele. Inglaterra entera parece un hospital sin camas, donde cada ciudadano es su propio paciente desahuciado. Las calles, reconstruidas con madera robada, se levantan sobre los restos del antiguo mundo. Quien tiene fuerza, manda. Quien tiene miedo, obedece. Algunos queman los restos,
Otros los entierran en jardines improvisados. El olor del humo vuelve y recuerdas que la moral se apaga como las brasas, lentamente hasta volverse ceniza moral. En ese vacío, el alma se reinventa. Una anciana te toma la mano y susurra que no fue el fuego quien destruyó la ciudad, sino el olvido del prójimo. No sabes si cree en lo que dice o si solo busca redención antes de morir. Pero sus palabras se clavan como astillas. Quizás tiene razón. El fuego solo hizo visible lo que ya ardía en silencio dentro de cada uno. El incendio fue espejo, no castigo. Cuando el humo se levanta y los rayos del sol rompen las sombras, ves que Londres aún respira, humeante, rota, sucia, pero viva. Los que quedaron miran las ruinas sin remordimiento, sin esperanza, con algo nuevo en los ojos, una calma brutal. Han pasado la prueba del fuego, pero quedaron marcados. En el rostro de cada sobreviviente hay una misma cicatriz invisible, el precio moral de seguir existiendo. Y entiendes entonces que el fuego no tuvo intención ni propósito. No juzgó, no distinguió, solo purificó. En sus llamas se fundieron los pecados y las virtudes con igual crueldad. Porque en Londres, después del incendio, la única moral posible es la del que resiste, aunque el alma huela a humo y la conciencia se haya convertido en ceniza. El silencio regresó a Londres como un visitante avergonzado. Tras noches de destrucción, las llamas se extinguen dejando un paisaje lunar. No hay fronteras, ni calles, ni nombres de barrio, solo una llanura gris donde antes palpitaba el corazón del imperio. El fuego devoró los muros, pero también quemó la soberbia. Lo que queda no es solo ruina, es purificación, una ciudad que respira humo como si fuera su nueva fe. Los sobrevivientes se arrastran entre montones de ceniza buscando restos de humanidad. No buscan oro ni joyas, sino objetos pequeños. Un anillo derretido, una cuchara torcida, un fragmento de madera que huela todavía a casa. Cada hallazgo es una reliquia personal, un milagro terrestre. En el suelo, entre los adoquines rotos, se mezclan huesos de hombres y animales, símbolos derretidos de una era que se creía eterna. Hasta los fantasmas parecen cansados, arrastrando su historia entre jirones de humo. Algunos toman paladas de escombros y los arrojan de nuevo al fuego que aún humea, como si quisieran completarlo. Otros recogen barro para marcar los primeros cimientos. Los niños escriben sus nombres en las paredes ennegrecidas con los dedos sucios de ceniza. No hay plan ni mapa, solo la intuición de que el fuego puede destruir, pero también abrir espacio. En ese vacío, la ciudad siente el pulso de su propio renacimiento. La mañana siguiente al desastre no tiene sol. Una bruma espesa oculta las ruinas y desprende un brillo turbio, casi espiritual. Los que aún pueden caminar se reúnen en silencio, observando el horizonte quemado, como si esperaran ver en él un mensaje. Pero solo aparece el humo del plomo, rugiendo desde las entrañas del suelo. Es el aliento de un gigante dormido, el recordatorio de que nada construido por manos humanas puede resistir al tiempo que arde. Y sin embargo, Londres no está muerta. Las primeras carretas llegan desde los pueblos cercanos, cargadas con madera y cal. Los hombres erigen refugios improvisados, los niños corren descalzos sobre el polvo, las mujeres levantan ollas sobre brasas. El ritmo del trabajo reemplaza el de los rezos. Ya no se espera un milagro, se construye. Donde antes había templos, ahora florecen las chimeneas de las cocinas. La pobreza no se ha ido, solo ha cambiado de forma. El fuego no distingue entre palacios y chozas. Todo se volvió escombro, y en esa igualdad brutal nació un nuevo tipo de orgullo. No el del título ni el del linaje,
sino el del sobreviviente. El rostro ennegrecido por el humo se convirtió en insignia. El fuego borró los apellidos y dejó solo personas, todas marcadas, todas iguales ante la ruina. Los poderosos regresan lentamente, oliendo todavía a perfume y miedo. Encuentran sus mansiones reducidas a sombras. Ordenan reconstruirlas, pero los obreros trabajan primero para sí mismos. Techos sobre cabezas, pan sobre mesas. La corona envía decretos, el clero sermones. Nadie escucha. Por primera vez, Londres obedece solo a su hambre y a sus manos. Las jerarquías tardarán en volver, como heridas que necesitan cerrarse sobre carne nueva. Las ratas vuelven antes que los hombres a las zonas más oscuras. Son las primeras en reclamar la ciudad, corriendo sobre los restos calientes. Les siguen los perros flacos, los cuervos, los insectos. La naturaleza toma lo que el fuego liberó. En la pestilencia del Renacimiento, la vida reniega de su propia elegancia, pero en esa fealdad se esconde la promesa. Mientras algo respira, Londres vive. Los campesinos que llegan desde los alrededores miran con asombro el panorama. Dicen que parece un campo de batalla después de una guerra perdida. No entienden que aquella destrucción fue, en cierto modo, una limpieza. Las piedras ennegrecidas serán reemplazadas, los canales cubiertos, los barrios reorganizados. Lo que antes fue desorden medieval, ahora podrá renacer con trazos rectos y cimientos firmes. El fuego fue arquitecto, aunque su obra cobrara vidas en lugar de salarios. De los hornos improvisados surge un olor nuevo, el del pan rehecho. El humo ahora nutre en vez de matar. La gente come en silencio, con el respeto que se tiene por los ritos. Nadie habla del pasado, como si las palabras pudieran traer el incendio de vuelta. Cada bocado es una oración de agradecimiento a lo que quedó en pie. En las noches, el cielo sigue rojo, no por las llamas, sino por el reflejo de las brasas que se niegan a morir. Algunos juran ver figuras danzando en la distancia, sombras del fuego que recorren la ciudad, inspectin su obra. Los niños las saludan como si fueran viejos dioses protectores, y aunque el miedo persiste, algo ha cambiado. El fuego ya no asusta, ahora educa. El recuerdo del calor se vuelve metáfora. La gente dice que Londres tiene fuego en las venas, y no miente. El dolor forjó una identidad nueva, una memoria común. En las tabernas reabiertas, los supervivientes cuentan historias distintas de la misma tragedia. Cada relato huele a humo, a sudor, a cicatriz, y juntos construyen un mito, la ciudad que ardió para limpiarse. Los médicos observan menos pestes, los sepultureros cavan menos fosas. El fuego consumió las ratas, quemó la suciedad, purgó las casas donde la peste dormía. Es un precio monstruoso pero real. Las calles, aún ennegrecidas, huelen menos a muerte. El aire frío de la mañana trae un sabor limpio, extraño para una ciudad acostumbrada al hedor. En los muelles, el Támesis refleja la transformación. Sus aguas aún arrastran ceniza, pero también maderas frescas, herramientas, remos. Los barcos pequeños sirven ahora como talleres flotantes. La gente canta al ritmo de los martillos. El mismo río que fue frontera entre la vida y la tumba se convierte en arteria del renacimiento. El fuego quemó el miedo a comenzar. Hay quienes todavía lloran lo perdido. Las campanas fundidas, los manuscritos hechos humo, los templos vueltos polvo. Pero otros miran más allá del duelo. Entienden que la memoria no vive en los objetos, sino en el impulso de reconstruir. Cada ladrillo que sube al aire es un testamento, cada clavo una promesa. El fuego, de enemigo, se volvió nota al pie en la historia del renacer.
Los obreros trabajan sin parar y sus cuerpos comienzan a resistir como árboles. La ceniza se mezcla con el sudor y forma una especie de barniz sobre su piel. En sus ojos ya no hay desesperación, sino una calma obstinada. Londres ha cambiado, pero ellos también. Ya no esperan salvadores, se saben su propia herramienta. Un año después, cuando las primeras estructuras firmes se alzan, los sobrevivientes pasan frente a ellas con una mezcla de orgullo y temor. Ninguno se atreve a decir que el infierno terminó, porque el fuego no muere, duerme. Cada pared levantada parece un desafío al destino. Y aún así, el deseo de construir es más fuerte que la memoria del miedo. Es el instinto humano convertido en arte. El legado del fuego no son las ruinas, sino la voluntad. La certeza de que incluso lo que se quema puede renacer más limpio. El fuego fue el espejo que mostró a los hombres lo que eran, frágiles, egoístas, pero capaces de volver a empezar. En cada respiración de humo hubo una semilla, y de esa semilla germinó la ciudad que Londres aún está aprendiendo a ser. Porque cuando todo arde, lo único que queda es el alma, y Londres, reducida a humo y hueso, la encontró enterrada bajo las brasas. De esas cenizas emergió una nueva verdad, que el fuego no destruye, revela, que solo quienes han sentido el calor en los huesos comprenden lo que significa estar vivo, y que hay llamas que, aun extinguidas, no dejan de alumbrar.